E ua faafetai, ua faafetai, e ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i loʻu nei faamoemoe. Auē, tafia siva e. Auē, tafia siva e. Samoa e le atunuu pele, e ioe ma talitonu la outou auauna i lenei itula o le aso Samoa e, o lo o maualuga pea le agalelei ma le alofa taumulimuli o le Tama o i le lagi i lou soifua folau. Ioe. Ia, aemaise foi ia le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna, ia aemaise le tatou polokalame fai i lea vaiaso ma lea vaiaso, o lea aso ma lea foi aso, e tautuaina ai oe Samoa, mafaufauga ma motugaafa o le tama paua ae le polago. Ioe. Ona ua maua avanoa i le agalelei ma le alofa o le Atua i la outou auauna i lenei aso ua ou manatu ai Samoa e le atunuu pele. Se, se o kaku eva. Ioe, avatu aumai ni lagona ma ni motugaafa ma ni motugamanatu. Ia, e, e pōpō ai lalo ia le soifua popole o oe le Samoa, ia aemaise foi a'u le Samoa, ona o tulaga e pei ona i ai lo outou soifua folau i lenei vaitau, ia, i faiga le kama o Koviti-19. Ioe. Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ia, o le lua lenei o aso o faapena ona, ioe, faatinoina ai foi ia le puipuiga a Aukilani nei i, ia, le pitonuu o Folauga o lo o faapena ona avatu tuusao ai ia le tatou polokalame, ia, mai la outou auauna lenei o Papalii. Na, tama paua ae le polago. O le lua lenei o aso, a, se ua ila tagata. O le upu tautino, ua ila tagata. E ioe foi Samoa e ma lau faafogafoga tapuai o lo o faapea foi ia isi itumalo ma pitonuu taitasi, ia, o lenei foi atunuu ua avea ma nofoaga, ioe, ua avea ma aiga, ua avea ma nuu, ioe, ua avea ma atunuu e faapena ona nopiai ai, ia, ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa, ioe. E talitonu foi la outou auauna, ia, o lo o faapea le tulaga o lo o i ai pea le paia ma le mamalu o oe Samoa i totonu o Ausetalia i so o se setete, i so o se itumalo ma so o se vaipanoa o lea foi atunuu tele, ia, o lo o faapena ona alalatai ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu. Ioe. Amerika i le Malo tele, ou te ofo alofa ma faatalofa atu. Ioe. Aemaise o ona setete taitasi e pei o Hawaii, ia ma isi setete o le Malo tele o lo o faapea ona tatou fesootai pea i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. A, malo le folau, malo le folau manuia, malo le tauatai. Ioe. Ia, ae a isi atunuu o le atu Europa, ia, aemaise o le Vasa Pasefika, ia ma totonu o le tatou atunuu. Ona ou faapea ifo lea i lou loto, a, talofa, talofa, talofa oe le Samoa, ia, aemaise o paaga totino, ia, ma au mea mamae, o uo ma e masani. A Papalii amo le lua lenei, la outou auauna ma lana polokalame faifaipea, tama paua ae le polago, e tautuaina ai oe Samoa lou atunuu pele, i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. Ioe. O so se fatuga o pesega a lelei le iuupu ma le soloai upu o fatuga o pesega atoa ai ma lona fati. O le upu tautino Samoa e e te fia faafofoga i ai i le ao ma le po, o le po ma le ao. Ma o le upu tautino lena Papalii. Ioe. E molimoli atu ai le agaga faafetai tele o Papalii lenei ia i latou foi ua i ai le taleni o le pese i fatuga aemaise o le feau momoli mai, ia, feau momoli mai ona o a outou fatuga ma pesepesega, ia, ua faafofoga i ai lo tatou atunuu ma ua avea, ua avea ia fatuga ma ia pesega o se vai malu, ioe, o se vai fofo, ioe, o se faasiliga malosi o le Samoa taumafai i so o se vaipanoa o le kelope nei, o lo o faapea ona saili malo ai ona o a outou faatuga. Ioe. O lea ou te faatalofa aloaia atu ai i uo ma au mea mamae a Papalii Amo le lua lenei o lo o faia lea taleni. A, ia, ou te le tau tolaulauina outou suafa i le tatou polokalame, ae faafetai i lo outou fesootai mai, ia, ma lo outou faamalosiau mai i fatufatuga o mafaufauga. Ia, aemaise lau foi pitolaau, ia, o mafaufauga e tufa atu i so o se tagata fatu mafaufauga pei o au e ala i le faaleoina ma le tusitusia. E mafua ona faatino lagona nei Samoa e ma le upu tautino, o mea ua vaaia, ia, i outou fofoga, ia ma mata o Papalii. Ia, o mea ua faapena ona molimauina i la outou silasila tapuai ma la outou sila maimoa. Ia, aemaise foi o le taumafaiga a Papalii ia ma matamata i lea mea ma lea mea. Ioe. Samoa e, e ala ona galue punouai se tinā o le aiga ina ia faapea ona fati mai le anoanoai o fuga manogi o laau eseese o le vao, ina ia faapea ona faamamagoina ma tuufaatasia i totonu o le tanoa o lo o i ai le suauu mai le niu po o le popo, ina ia maua se suauu manogi. Ioe. E faapena lagona fatufatu o so o se tagata fatu pese, ia ma so o se tagata tusitala. Ioe. E fatufatu lagona. Ma o le auga lea. Ua ala ona ou taumafai Samoa e ma lau faafogafoga tapuai se i fofola muamua lo ta fala i tulaga e pei ona ou tau faamatalaina. A, auā foi e i ai nisi o lo o saga fesili pea. Ioe, sole, pari. Se kui au mea na e fai. Ioe, e alu e fai se mea aoga mo lou aiga. Ou te le ita e le tetena iā Papalii lagona e pei ona ou fai atu. O so o se tasi, o se uso, se tuafafine, o le tinā, o le tamā, o lo o ia aumaia ni lagona, o lagona o le faamanuia, o lagona o le faafetai, o le ita, o le, o lagona eseese. Ioe, e ese le taua, e ese le taua. Ioe, e taua ia te au, auā foi e maua ai mafaufauga. O mafaufauga e faapena ona toe tufa atu ai se lagona faatamupoua ae le polaga, ia aemaise o taleni na aumaia e le Atua ia te oe le Samoa, ia aemaise lou faatauvaa. Ia, o le mafuaaga foi lea ou te musu ai e tanu, ae ao ona ou toe tufa atu. Ioe, ma o le auga lea o le falatoso o mafaufauga o motugaafa a le tamapoua ae le polago. Pe ao ona ou fai atu, se ua ou faafetai Samoa e. Pei lava o le pese se ua taumafai ou te fiafia ou te pese atu ai. Ioe, e momoli atu ai le agaga faafetai tele ona o la outou lagolago mai. Samoa e, e momoli atu moomooga alofa i lo outou paia ma lo outou mamalu i so o se vaipanoa o le kelope o lo o faapea ona alaalatai ai ia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Faafetai, faafetai i la outou lagolago mai. Ioe. Ia, ko aga pea e, se o ke manao e matuai tatou fuli e kufa. Ioe. Aua le taofia, afai e te fiafia Samoa e, e te faafofoga pea i lagona o Papalii, se matua fuli e kufa. Ioe, tufa atu. Ioe. O le, o le lelei o le tatou tufa atu e le gata ia i latou e agalelei mai, o oe e te ita mai, ma so o se ituaiga tagata, ou te tatalo atu, matuai kufa atu. E mafua i se a? Ina ia faapea ona taunuu, ioe, se lagona i mea o lo o taatia ai le auga o aute, ioe, ma le ute o faamoemoega na mafua ai ona tuualaga Papalii a o e faafogafoga tapuai mai. Ioe, tatali e. Tatou talie i le afiafi lenei. Ioe. Fai mai le, le autū o mafaufauga ma le lauga faatampaua a Samoa e, i lenei afiafi i lau faafogafoga tapuai ma lau sila maimoa. Ioe, i tulaga e pei ona i ai nei fesootaiga faaneionapo ua o tatou mafuta ai, ioe, e faamanuia mai e ala i ou lagona tusitusia e le mafai ona ou tolaulauina. Ioe, le anoanoai o lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ma le matamata atu o Papalii i lo outou agalelei. Tufa atu, tuu mai ou aao, ae le fatu, ia aemaise foi le tatou YouTube channel. Faafetai, faafetai ia i latou o lo o faapena ona tuuina mai ai o latou lagona tusitusia, ia aemaise i latou o lo o faapena ona latou subscribe i le taumafaiga faatauvaa a le Tama ae le polago. Ioe, na o le Atua e sisila i outou lagona, ia aemaise outou finagalo, ia ma le loto o Papalii lenei e talanoa atu. Ae o le autū, ioe, o le autū o mafaufauga o le afiafi lenei Samoa e ma lau faafogafoga tapuai ua mafai ona ou faaulutalaina faapea ia, ia motugaafa o le Tama ae le polago, a o Tuilaepa ma le palagikeke mumu. Ioe, o Tuilaepa ma le palagikeke mumu. Fai mai ia, mai o lo o taai ai le afi ma le malaia. Ioe, sole, sugae, ioe, tulai mai. Ioe, tulai mai ma ua tatau ona fai se fua, fai se tapu i le palagikeke mumu e pei ona faaautu i ai ia mafaufauga o le tama paua ae le polago i le afiafi lenei. Ae o le a taumafai e talatala, ioe, o le a taumafai e aumai manogi o le lolo, ia, e faapena ona tuuina atu ai ia lagona o le tama paua na mafua ai, ioe, ona aumai lea ulutala i lenei afiafi i lau faafogafoga tapuai. O le tulaga muamua Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i le afiafi lenei, ia tatou tau fai tatalo. Ona o se tasi foi o aiga e pei ona maua tala i luga o fesootaiga faaneionapo, tusitusiga a nusipepa o lo o latou lipotia mai i totonu o lo tatou atunuu aemaise foi o ala leo faasalalau i le tulaga e pei ona i ai se tasi o aiga i le afioaga o Faleui Manono. Ioe. Ou te talitonu Samoa e, e le o toe po malae i lau faafogafoga tapuai, ae o le tatalo a Papalii lenei i lenei afiafi, ia o tatou manatua, ia, ia manatua, ia sia foi a aiga, ia, ona o tulaga pagatia e pei ona oo i ai le malaia i si o latou fale, ia aemaise o tu ma aga faanuupo, ioe, ua faatinoina ia e alii ma faipule, ia aemaise o le aumaga foi o lea afioaga e pei ona latou faatinoina ai o se solitulafono matuia, ioe, o se solitulafono ogaoga, ioe, ma tatou te tatalo faatasi ma tuuina atu ai o tatou lagona ma moomooga i le Afioga i le Komesina o Leoleo aemaise ia le malu o Malo ma le latou galuega aua le saogalemu o Samoa atoa, a ua tatau ona taloka i latou sa latou faatinoina ia ia tulaga, ioe, mataga ia ma le talafeagai. O le a le oo sau tala i eleele ma loto i fale o le afioaga aua e le o toe po malae, ioe. E le o toe po malae, e tasi lea, ioe, tasi lea afioaga, tasi lea nuu o lo o faapea ona i ai taeao o le talalelei ma upu o le ta atunuu Samoa e, o le a le toe oo i ai se faamatalaga Papalii. Ioe. Pau le agaga ma le tuualalo Papalii i lau faafogafoga tapuai i lenei afiafi, tatou tau fai tatalo. Ioe. Ia i latou, ia ua faapena ona aafia i tulaga e pei ona i ai. Ioe. Samoa e ma lau faafogafoga, o le aso ananafi sa faapena ona faafeiloai ai e le Matagaluega o Faamasinoga a Samoa, ioe, mai lava i lana Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino ma le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga, ia lana Afioga i le Minisita o Faamasinoga, ia aemaise foi o lana Afioga i le Sui Minisita o Faamasinoga. Ia, matagofie lea foi a feiloaiga i le matau atu, paga lea Samoa e ua le atoa tupe i le fafao i lau maimoa ma lau tapuaiga, tatou te fesiligia ai. Ia, ma e ao ona tatou fesiligia ai, aisea? Aisea na le auai le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa aemaise o alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o Samoa? Ia, aisea? Samoa e ma lau faafogafoga i le afiafi lenei o le upu tautino o Papalii. Afai na tofia i latou nei o ni tagata solitulafono i tofiga maualuluga, ioe, e pei lava ona lugā lalo ai ia le tele o fonotaga i totonu o le Maota Fono o Samoa i le Paeaiga 16. Tasi lea mataupu sa faapea ona faamavae ai lana Afioga le Sao Faapito, a avea ma Sui Palemia i lea taimi, lea, lea ua tulai mai ia le tulaga e pei ona i ai, e le gata o pili e tolu, ae o le tofiaina, ea, o le tofiaina o le o lo o avea nei ma Peresetene o le Ofisa o Faamasinoga. Ioe. O le fesili a Papalii ina ua matau ma matamata i lea tulaga, aisea? O fea o i ai? Fea o i ai lana afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa? A o fea o i ai latou o lo o taua o faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa? Ioe. O lea ua afio atu ia le faatumutumuga. Ioe. O le latou Matagaluega e ala i lana afioga i le Tamaitai Minisita ma le Sui Minisita o le Matagaluega, ioe, ae aisea ua latou le auai? Ia, o le a le tele se tala Papalii i le tulaga lena. Ae matau mai Samoa i mataupu ogaoga e pei ona ou taumafai e togi atu i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai i le afiafi lenei. O i ina e mafua mai ai le ulutala o mafaufauga o le tamapaua ae le poolago. Ioe. O i ina ua tautino ai Papalii i le palagikeke mumu o Tuilaepa. 22 tausaga agai i le 23 tausaga na toe avea Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma Palemia o le ta atunuu. Ioe. Sa faapena ona ia faaafuina ai i lona palagikeke. Ioe. I latou uma. Ioe. I latou uma. Minimum. I latou uma o lo o faapea ona i ai i totonu o le HRPP, ma le anoanoai o mea sa faapena ona tulai mai. Ina ua tulai mai Tuilaepa e avea ma Palemia o le ta atunuu. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga tapuai i le afiafi lenei, ua agai lagona o le tamapaua ae le polago. Mai lava i le 1998, 99 se i faagasolo mai lava tulaga e pei ona taitai mai ai e Tuilaepa ia lo ta atunuu aemaise le Vaega Faaupufai na tasi i ai le tofa, le moe a Samoa potopoto, O le hero pipi. Ioe. Ioe. E le o toe po ma le Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i le afiafi lenei ina ua pa le pulufana. Ioe. Faapena ona tagata valeina ai ia se tasi foi o Minisita o le Kapeneta a Samoa i le tulai mai o Tuilaepa e avea ma Palemia. E le o toe po ma le tulaga i la outou faafogafoga tapuai. Ioe. Na iu ai ina faapena ona lokaina ma faafalepuipuina nisi foi sa avea ma Minisita o sui lava o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ioe, ma ua amia e le Atua lo laua soifua. Ioe. Ia, a o lo o faapena ona faaauau pea e oo mai le taimi lenei, ona ia i totonu o le toese i Tanumalala ia se atalii e faasino iā i laua ia. Ioe. Aisea Papalii ua e taumafai e toe aumai ia le tulaga lea aua le faafogafoga tapuai a Samoa i lenei afiafi. Ioe Samoa. Mai i lea vaitau se i faagasolo mai lava ananafi ma ananei. E ao, e ao ona e maitau upu aua o le upu masani ma le gagana a le tatou atunuu e fai foi o le faalele a o e maitau. Ioe. E fai foi o le pese a o le e faapena ona pati ma po ma siva i tulaga e pei ona i ai ia lou soifua folau ia ma le savaliga a Papalii lenei le tamapoua ae le polago. Ioe. Ou te manatua ia le tuualaga a se tasi o i laua nei ua fai i lagi sa faapena ona faafalepuipuina ia le tofa ia Toi Aukuso ina ua tolaulauina le iuga o lea faamasinoga sa faapena ona salalau ai le tala i le lalolagi atoa aemaise le atu Pasefika. I am not guilty. E tautino atu Samoa lou faamaoni. Ioe. Ma o upu ia na alaga ai lea foi tamalii seia oo lava ina ua faapena ona goto ifo le la o le soifua, ia, ma amia e le Atua. E oo mai lava i le taimi lenei, e lagona pea, e lagona pea. Ua ou taumafai Samoa e aumai tulaga ogaoga ma le anoanoai o mea sa faapena ona tutupu se i o tatou matautuina ai ia tulaga o le vaitau lenei ma i latou uma pea o lo o faapena ona faatapulupuluina e Tuilaepa i lona palagikete muamua. O le a le mea o i tupu i le taimi lenei i lau maitau nonofo Samoa ma lau tapuaiga ia i latou o lo o i ai i le taimi lenei? O le gagana tuulafoai, o upu faifai, o upu le migao ua faapena ona latou talafoa i le faamasinoga mamalu o Samoa. E le o toe po ma le i tulaga e pei ona avatu ai nei ia toeaiina e toalima, ioe, mai le atunuu nei o Niu Sila, o latou ia o le a tagofia ia mataupu e pei ona, ioe, i ai i totonu, ia ma faataatitia i le Ofisa o Faamasinoga. A o le agai pea se faamatalaga ma se lagona faatamapoua ae le polago i ia i latou o lo o faapena ona, ioe, o lo o taai pea i lenei palagikete mumu. Ae pei ona ou fai atu, o se palagikete Samoa e, ma lau faafogafoga o lo o taai faatasi ai ia le afi ma le malaia. Ioe, ma o le upu tautino, o le upu monipo, mai le gutu o Papalii tulou lau faafogafoga Samoa i la'u maitau nonofo. Ioe. Ou te tatalo ai pea i le ao ma le po, le po ma le ao, a sole, sugae, ua tatau ia te outou o lo o i ai pea i totonu o le HRPP ona outou pupula outou fofoga mo faapena ona outou lagonaina se tuualaga e le gata i lou faatauvaa ae o le lalolagi o Samoa. o lo o faapena ona tuualaga atu ma tuumumusu atu. Ioe, o matou lagona, ina ia faapea ona tulai mai ai se toa e taitaia la outou vaega faaupufai i le taimi lenei. Le taimi lenei, ioe, ma ua tatau foi ona outou atoeseina lenei palagikeke mumu. Ioe, o lo o saga faaafu ai pea outou, ioe, i lea aso ma lea aso i la outou mafutaga mafanafana ma lo outou taitai. A, se ou te ofo, ae ou te le maofa. Ioe, ou te ofo, ae ou te le maofa. Ioe. O le upu tautino lena a Papalii i le afiafi lenei i tulaga e pei ona i ai le auga ma le autū o lagona ua ou mafaufau se i, se i ou kufa atu lava. Ioe. A o lele tatou te i ai i le vaitau o le lockdown, ia, i lenei faama'ioti e pei ona tatou i ai. Ioe. Ina ua aliae mai se tasi ua aafia, ioe, i le Delta vailusi lea faapena ona pei o le emo o le uila le sosolo i totonu o Ausetalia ma isi atunuu ae na logotala loa le tamaitai Palemia o Niu Sila i le tulaga ua faapena ona i ai nisi. O le a le mea na tupu? Na vave, ioe, na vave lava ona loka. Loka lelei faitotoa o maota ma laoa, ioe, ae faanofo matou i totonu o matou fale, ae se i galulue ina ia vave ona foia. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga i le afiafi lenei, e ala ona fai ma ou tau aumaia mea nei e tau poupou ai ia le autu o le motugamanatu o Papalii i lau faafogafoga tapuai i le afiafi lenei. Ioe. Na ala ai ona ou taumafai e aumai tulaga ia e tau poupou ai i lau faafogafoga le aotelega ma le lautelega o le faapogai o mafaufauga o Papalii i lau faafogafoga tapuai i le afiafi lenei. Tuilaepa ma le Palagikeke mumu. Ioe, ioe, o lo o faapena ona taai ai le afi ma le malaia. Ioe. Le afi ma le malaia. O le a le tele sau faamatalaga i tulaga e pei ona i ai ia le sa o Samoa lea ua folau nei e ala i le faigamalo ua e tofia Samoa e. Ioe. Aua foi na e tofia le Afioga i le Sao Faapito ma lona auvaa latou te kapeteniina ma uliina ia le sa o le ta faigamalo. Lea ua see, ma o le upu tautino. Pau lava le, le galuega tuumumusu a Papalii o lo o fai i le taimi lenei ma ta, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Ia, ma ia folau i, i lagima le sa o Samoa e ala i le faatautaiga i lana afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa. Ioe. Ae ua faaosofia pea lagona ma manatu o la outou auauna, ona o tulaga e pei ona maitauina ai pea ia le faatalanoaina pea o le taitai o le HRPP, le susuga i le Tuilaepa, aemaise foi o, o sui o lana Vaega Faaupufai. I la'u la maitau i le faafogafoga Samoa e pei lava ona ou fai atu, ioe, ua, ua na o upu lava e uu togi, ioe, ua na o se ati nā mama a tamaiti e ati malia ai ia tulaga e pei ona i ai ia lagona faaali o i latou nei. Mafua i se a? E le o i ai se filemu. Ioe. E le o i ai se fealofaniga o molitai mai o latou lagona. Ioe. Ae o le a le mea lea e tupu? O lele o lo o tu le loma. O le a lena mea alii Papalii a o lea e faafofoga lou atunuu? O le a lena mea o lele o lo o tu le loma? Ioe Samoa. O lea tatou te matamata atu i tulaga e pei ona i ai faiga palota laiti. Ioe. E pei ona ou taua i le tatou mafutaga ua tuanai atu, a, se manaomia e Papalii, e manaomia e Samoa, e manaomia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se Vaega Faaupufai malosi. Ioe. se Vaega Faaupufai malosi e latou te agaia ia le faigamalo ua tulai mai nei, le faigamalo sa e tofia. Ioe. Sa tofi e oe Samoa. Ioe. Sa sii ai outou aao, ia ma sii ai le lima kamakau o Papalii. Ioe. Foi ai le viiga i le Atua. Ae o le a le mea lea e maua i le taimi lenei? Mata Samoa i lau faafogafoga i lagona soona talafo ma lagona tuulafoai o i latou nei o lo o latou fai ai pea le uu o le alā ma togi pea, ma togi pea i le faatuatua i le Atua Samoa, mata e maua ai so latou ai mulimuli ane pe afai ae taunuu tulaga ua i aao nei o lana Afioga i le Fofoga o le Maota Fono o Samoa, lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga i le Papalii, ia tulaga uma o iuga o faamasinoga, ia aemaise o Tuilaepa ma le Toafia, ia, na e te silafia le numera o i latou nei e le i faatautoina, e le i faatautoina. Ma o i ina e faamausaliina ai le lagona o le tamapaua ae le polago Samoa e le o se upu e tau ane ai i lau faafogafoga tapuai. O le upu moni, 24. Ioe. E 24 i latou e toe fai ai itumalo e ao ona toe faia ia latou faiga palota. Sa tatau ona 25 peitai ane, ia ua faafofoga Samoa atoa i totonu ma fafo i lau tapuaiga ua tasi Falealupo i lo latou sui lea ua i ai nei i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. A o le a toe foi mai se faamatalaga lava Samoa e. Pe o vau, si, si tatou eva, tatou eva, tatou talitalie, ioe, lagona. Lagona faifaipea o lea aso ma lea aso e vii ai le Atua ona o mafaufauga e tufa mai e le gata i lo outou paia ma lo outou mamalu e ala i tusitusiga ma lafolafoga o lo o faapena ona faailoa mai ai lo outou agalelei ia Papalii, e faapena ona faailoa mai lo outou feita ia Papalii. Ioe, se e faapena le soifuaga, aua le taofia, aua lava ne i taofia, aua o mea mai le fatu ma le loto o le tagata, o i ina e iloa ai le faleaoga, ioe, o le tagata ma lana e fai. Ioe. O i ina e iloa ai ia po o ai sou tuaa, tulou lau faafogafoga Samoa. Ah, sorry. Se se pari se a faifai foi oso se iku kolosi mai o lea o lea e tau faauma le tatou mafutaga i lenei afiafi Samoa. Ioe. Ke lai ngoe Samoa, koe faatali mai lava la se i kope, se i kope atu lava le mea lea leaga e tau lava ona molitai atu lou fiafia tele i lenei afiafi i lau faafogafoga tapuai Samoa. E ua faafetai, ua faafetai, e ua malie ou mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lou nei faamoemoe. Koviti e, sau ia ina alu ia. Ia tatou patipati, ea, ea. E mea e fai ma fai le pese. A, leaga e tele o outou sa tou te ula mai, fai mai se matua paulua sole lou leo Papalii. Faafetai. Faafetai ua mafai e Papalii ona usuina i se pese. Ia, aua foi le faafiafiaina o lau tapuaiga ma le faafiafiaina ia, o lau silamamimoa i le ta polokalame a le Tamapaua ae le polago i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. Ia, ona o lea lava e tau sue se, se pene e faapena ona toe aumai ai ia, ia manoa o le kitala a Papalii, ia a i ai se taeao ma se taimi Samoa e ma lau faafogafoga, ia, ona outou vaai loa lea o le a ou le toe tautala o le a ou pese, ia, o le a ou pese. Ae fai mai lava le autu o le ta afiafi lenei Samoa ma lau tapuaiga. Tuilaepa ma le Palagikeke Mopu. Ioe. Tuilaepa ma le Palagikeke Mopu. o lo o taai ai le afi ma le maalaia. Ioe, sole, sugai. Ua tatau ona tulai mai se toa e na te taitaia le Hero Baby. O le upu tautino a Papalii ia i latou uma o lo o latou lagolagoina le susuga i le Tuilaepa. A. Ua tatou iloa uma ma malamalama uma i tulaga i galuega, o galuega lelei sa faapena ona faatinoina ia, e Tuilaepa ma le Hero BP e mafua mai o lau tofiga Samoa. Ia, o lau tofiga na mafua mai o le pule a oe le Samoa na tuu ia latou nei. E oe a, oe galulue, totogi ai i latou. Ia, o lau pule, o le pule lea oe Samoa ma o le lagona ma o le pule foi a Papalii. Sa o tatou tofi ai Tuilaepa e avea ma Palemia. Tofi ai latou uma lava sa avea ma Minisita o le Kapeneta mai le Vaega Faaupufai a le Hero PP. Ia, sa o tatou tofia e ala i le pule a oe le Samoa. Ia. E mafua lou taumafai e faamatala le tulaga lea. A lau Afioga i le fofoga o la outou Vaega Faaupufai, lau Afioga i lau Afioga i le Alii Tusitusi o le Hero PP, a, aemaise lau Afioga Maiava, ku, o le upu tautino lenei a Papalii. E le o ni tupe a le Hero PP, ioe, po se tamaoaiga o le Hero PP. Ioe. O le tamaoaiga o le atunuu na tuuina atu ia Tuilaepa ma outou uma ia e faatinoina ai ia lo tatou galuega. Ioe, o le mea lea, a o ifo o ane ma matou o atu, tatou lagolagoina ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le taimi lenei. E manaomia se Vaega Faaupufai malosi. Ioe Samoa e lou atunuu pele i le afiafi lenei. Atonu ua anoa se faamatalaga a Papalii e poupou ai le ulutala o mafaufauga i lau faafogafoga tapuai i lenei afiafi. Ou te ioe foi ma ou talitonu, ia, ua manogi se uu. Ia, sa taumafai ai la outou auauna e aoao mai manogi, ina ia faapea ona faalaina, ia, ma kukaina, ina ia maua se suauu manogi i lau tapuai ma lau tapuaiga mamana lou atunuu pele. Ae ona o lea ua fai ma kolosi foi ia iku i luga o le tatou mafutaga, e pei lava ona outou silasila mai, e fai ma tau motumotu, o lea ua amata foi ona kolosi, ioe, ia itu, ne i maimau e le tatou mafutaga lou, faa, lou le faatofa lelei atu Samoa i lenei afiafi, ua mafua ai ona ou manatu, a, ia aumaia laia, lou nuu e, lou atunuu e, ua oe mai e masani, i so o se vaipanoa, i so o se tafa o le lalolagi o lo o faapena ona tatou mafuta ai nei fesootaiga, momoli atu alofaaga o Papalii. Agalelei le Atua i lo outou soifua folau ma lo outou soifua saili malo, ia taimua le Atua. Faapena le ola faatauvaa o Papalii amo le lua lenei la outou auauna. Tampoua ae le polago. Ioe, ae tatou te feiloai pea Samoa. O ou alofa mo oe e le mavae. Ae fai mai lava le ulutala o mafaufauga o Papalii i le afiafi lenei, le tampoua ae le polago. Tuilaepa ma le palagikeke mumu. 23 tausaga o avea ma Palemia, o le a le mea ua taumafai? Ua tatau ona ta le palagikeke ae faamago, faamanogi, ioe, ina ia faapea ona i ai se manogi fou aua lau tapuaiga Samoa. I love you my dear Samoa and God bless Samoa i totonu o lo tatou atunuu ma fafo mai i so o se vaipanoa, i so o se tafa o le lalolagi o lo o papaaao ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Soifua ma ia manuia. God bless.